Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh allazi la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, para wargi anu kusimkuring dipihormat, alhamdulillah dina dinten ieu simkuring kaanugrahan tiasa silaturahmi sareng bapak ibu anu kapancen tugas mesihan tausiah pokok nama hoyong sasarengan urang mandu diri urang sadaya dina hirup jalan anu bener anu tos dianut urang nyata Islam bongana nganut agama Islam seseueurna henteu dumasar kana pemahaman nya atuh saatosna urang nganut dipaksa kedah melalui pemahaman heula sangkan kadituna daek memperjuangkeunana di mana Islam kudu diwujudkeun dina kahirupan sadidinten. Bilih kirang utami hapunten simkuring teu dikopeah ngan rada reugreun sabab loba ge teu dikopeahna. Nu penting kiai nu kahiji tadi nu kudu make kopeah. Jangan temanya menuju pribadi muslim yang sebenarnya. Itu tema utamanya. Di Muhammadiyah, orang mengenal tujuan Muhammadiyah itu menegakkan dan menjunjung tinggi agama Islam sehingga terwujud masyarakat Islam yang sebenarnya. Kunaon ngangge kalimat saknyana nu sabenerna sabab memang seueur jami tadi saya kucing sebagai menganut sesuatu tetapi tidak melalui pemahaman sehingga dia tidak bisa mencapai pada yang sesungguhnya. Nah, menuju pribadi muslim yang sebenarnya nu dimaksud nyaeta menjadi muslim, mukmin, muttaqin, muhsin. Aya sabaraha predikat? Sabaraha predikat nu disebutkeun ku simkuring di serat di payun. Aya 4 puji 2 tilu 4 ayat 4 tapi disebutkan katilu kate kayaknya di pemilihan belah pilih nomor kalau nomor CD asing teu kami itu sangat bapak istilahnya asing teu ente hoyong ente gedung predikat ieu naon sababna maka anu ngawalan naha berhoyong gaduh predikat muslim, mukmin, muttaqin, muhsin naon sababna enggak sahat kepada dunia ngawalan sahat hoyong karena surga jadi masuk surga teh anu nu ngengeng predikat eta ukuran manusia umumna hoyong budak anu dijanjikeunana kelapa tambri naon sababna hoyong gaduh 4 predikat ieu pertanyaan itu zaman kenapa kita mau memiliki 4 predikat ini? Tadi ada yang menjawab karena ingin masuk surga.
ingin keridhaan Allah. Jadi orang-orang yang dapat ridho Allah itu orang yang punya 4 predikat ini, kan itu. Kamu dari, betul Pak, betul Pak. Jadi nama masih meluas gitu. Ingin memperoleh kebahagiaan dunia dan akhirat. Kamu dari, takut mendapat azab dari Allah. Nah ini dia selesai. Bagi memang dina Al-Quran ayat hiji kalimat atau kata anu sae biasanya ayat oposisinya, ayat lawanan. Kalau kalimat nu ngareunah kumpul kan itu bahasa teh dari bapak takut mendapat azab Allah. Upami itu anggap eta walau sadayana leres. Memangnya terus pertanyaannya naon kata kuncinya yang kurang bakal ini predikat muslim. Kata kuncinya naon? Kata kuncinya naon? Predikat muslim baru kita dapatkan manakala ada sesuatu yang kita pilih menjadi orang Islam. Menjadi orang Islam yang sebenarnya itu kan tujuan kita itu. Muhammad kurang karena predikat muslim upama tengagaduhan sikap pasrah. Ya. Jadi kata kunci yang pertama, seseorang bisa sampai, kita semua bisa sampai pada muslim ketika kita punya sikap pasrah. Saha anu kantos ngarencanakeun lahir ke alam dunia. Daya kan? Ya. Kita nggak pernah menginginkan lahir ke dunia kan? Tapi setelah kita tahu dunia, maka banyak sekali keinginan kita, betul nggak? Hanya satu yang tidak diinginkan, apa? Mati. Abi embung maut. Tapi ada nggak orang yang tidak ingin mati dan akhirnya tidak mati? Hah? Tidak ada. Nah, ada dunia lagi ayat kene. Tidak mungkin kan, pasti akan mati. Nah itu mulainya dari kepasrahan. Karena itu mengapa ada kata iman, ada kata takwa dikaitkan dengan muslim. Ali Imran 102. Wala tamutunna illa wa antum muslim. Jadi kepasrahan. Kalau orang sudah pasrah, maka yang kedua kata kunci untuk jadi mukmin. Kata kunci untuk jadi mukmin, maka harus ada kepercayaan dalam artian seorang mukmin adalah seseorang yang menyimpan kepercayaan kepada Allah. Kan gitu. Jadi bagi orang tos pasrah, percayakeun sagalana ka mata tadi teh nu ngarti mah rizki mah teu kudu diudag-udag. Rizki mah nutur. Nah itu kan. Kan gitu kan. Lamun nuturkeun berarti ka jelema anu lempang kan gitu. Dina artian digawe, itu aya jelema nu digawe, rizki ge moal nuturkeun. Leres teh. Kalau cicing mah rizki moal nuturkeun. Aya disebut nuturkeun mah kan gitu. Si itu keur lempang urang nuturkeun kan gitu. Mana nu cicing. Itu mukmin. Nah, orang-orang yang punya sikap pasrah, kemudian dia itu menyimpan kepercayaan kepada Allah, maka orang itu hidupnya bisa dipastikan hati-hati, waspada, menjaga diri. Maka orang seperti itu akan sampai disebut mukmin. Makanya ibu bapak, ciri-ciri jalma nu takwa nu kaunggal dina Al-Qur'an eta teh bukti eta jalma ngajaga dirina. Salat ting cirining eta jalma ngajaga dirina. Sareng Allah kan itu.
ngahampura sasama sanajan teu dipenta gitu. Eta teh cingkirining eta jalma ngajaga dirina sangkan di mana tilar dunya ulah ningalkeun jalma nu pernah nyerikeun hate manehna ngarasa beban. Tak ibu kada terutama ibu ari anak orang jelema lain. Nah, tapi jauh-jauh teh ku jelema teh anak urangnya jelema gitu. Jadi ulah babari nyari hate ku anak. Hari ibu jeung bapak dibandingkeun jeung anak leuwih dewasa saha? Leuwih dewasa saha? Bapana jeung indungna dibanding jeung anakna kudu leuwih dewasa saha? Kudu leuwih dewasa induk. Jadi lamun aya indung bapa nu babari nyeri hate ku anak, eta masa kecil kurang bahagia. Jadi nu pantas babari nyeri hate teh saha? Kolot atawa anak? Anak. Kata nyeri hate mun budak minta duit, ibu boga tapi teu mere nyeri hate teh budak. Kos teu pernah ngalaman jadi budak bae. Jadi memaafkan orang lain dan jangan jauh-jauh dulu orang lain itu gitu. Itu adalah bukti orang menjaga diri. Contoh kayak jalmi cenah eta nu maot ngangge naon pacaran di tangguh leuy abong kira jelema loba dosa nya liburan ieu padahal soalamat kulantan eta gedut majid teh gitu. Ayo mah wah cenah ieu amalna alus meni hampang kieu boga begeng gitu kan. Tapi bahasa-bahasa di masyarakat seperti itu untuk membuktikan kita jaga diri, jangan sampai orang merasa terbebani ketika kita sudah tidak ada. Berinfak, berzakat, bersedekah itu satu bukti kita menjaga diri terhadap harta yang dititipkan oleh Allah kepada kita. Gitu. Nah, terus kalau dituna bakal lebet karena mufsid. Kata kunci muhsin adalah senang berbagi. Kunaon simkuring wantun nyebabkeun muhsin itu adalah orang yang senang berbagi karena ayat surat Al-Qasas ayat 77. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Berbuat baiklah kamu sebagaimana Allah berbuat baik kepada kamu. Jadi dari Allah ayat eureuna teh nyeun kahadian ka urang. Tidak. Allah teh teu pernah kulem. Jadi naon wae Allah teh teu pernah kulem. Itu berbagi. Jadi enggak akan pernah orang sampai kepada derajat muhsin kalau dia tidak senang berbagi. Itu. Pacana ihsan teh naon? Engkau mengabdikan diri kepada Allah seolah-olah kamu melihat Allah dan kamu selamanya merasa dilihat oleh Allah. Ta eta teh hadis yang turun eta ka Nabi teh zaman harita can turun ayat-ayat tentang ihsan. Malaikat tidak menyalahkan. Lalu turunlah ayat-ayat tentang ihsan menyempurnakan pendapat Nabi yang tadi itu. Maka orang yang berbagi itu orang-orang yang memang selalu dia merasa dilihat oleh Allah. Mulai tadi teh apa? Ai hayang asup surga, hari embung kena ku azab kan gitu, ai babagi henteu gitu. Coba ibu bapak lihat Al-Quran, ada nggak ayatnya yang menyatakan misalkan ketika engkau sudah dekat pada kematian, maka segeralah kamu membagi-bagi hartamu. Ada? Sebagai waris itu ayat 4 kali di Al-Quran. Ingatlah ketika nanti datang satu hari yang di hari itu tidak ada lagi persahabatan, tidak ada lagi tolong menolong, tidak ada lagi tawar menawar. Itu didahului dengan wa anfiqu, infakkan. Jadi lamun tos deket kana mau teh kieu dina yuswa, abdi yuswa kritis 55 ya teh. Bapak yuswa berapa? 73. Nah, bapak mah 73 pas yuswa mutmainah.
Rasulullah mupus di sabaraha sabab dosana teu loba teuing. Ari urang kira-kira dosa urang teu mungkin sanapun Nabi pan pasti leuwih loba tibatan. Nah, jadi umur orang jiga bahkan leuwih di Nabi dalam bating dosa gitu. Mutmainah sudah dekat, saya kritis. Tapi yang kedua ada juga orang disebut sudah dekat pada kematian itu karena penyakit. Abdi ayeuna kudu diwaspadai gula darah. Nah, lamun jalmi geus gula darah geus ngato, kuburan geus hareupeun. Punten kan gula darah. Anu gaduh gula darahna tos stabil, itu kuburan sudah dekat. Jalmi nu ngidap kencing manis, ya, nu kencing manis, moal ngarasa bahaya kencing manis, sameme datangna komplikasi penyakit. Enjoy we si eta mah. Dan itulah seperti perilaku zolim. Orang yang berperilaku zolim sebelum terjadi komplikasi dalam jiwanya, enjoy wae. Nepikeun ayeuna beunang oge pan ku KPK dipecat jadi dina presidenna gitu. Seuri we cek jamaah abdi moal teu seuri si eta mah. Naon sabab baheula ge di pasantrenna ngampar gitu. Enak kasih penjara dan ngampar deui jadi seuri calon kita gitu. Balik ke asalnya. Ya. Nah, jadi menjadi muslim, mukmin, mutakin dan muhsin. Kenapa? Siapa muslim, mukmin, mutakin dan muhsin itu? Muslim, mukmin, mutakin dan muhsin itu adalah manusia mukhlisun dan manusia muslihun. Artinya bahwa mereka yang muslim, mukmin, mutakin dan muhsin itu mereka itu orang-orang yang selalu berorientasi pada memurnikan ketaatan. Ibu bapak sering sumping ka pengajian, salat teu eureun-eureun dina waktuna nu geus ditangtukeun, zakat infak teu eureun-eureun, naon sababna? Sabab urang hayang nepi kana tingkat pemurnian ketaatan kita. Pak Ismail, nama? Ketinggalan di sekolah. Itu. Lalu yang muslihun, orang yaitu muslihun itu apa? Berorientasi kepada perbaikan. Hari ini harus lebih baik dari hari kemarin. Bila hari esok masih diberi kesempatan hidup, harus lebih baik dari hari-hari. Nah, mereka itu manusia mukhlisun dan muslihun. Mereka bukan manusia fasakoh yang rendah, pembawa fitnah, keburukan dan kemaksiatan, dan bukan pula orang yang bejat akhlak kekasih setan. Nyambung tadi saya katakan. Jadi bukan manusia fasakoh yang rendah, pembawa fitnah atau keburukan dan kemaksiatan, bukan pula manusia bejat akhlak kekasih setan. Urang teh hoyong janten jalmi saritunya. Matak upami aya sapali libatkeun kieu kalah we ngararaji, ari lampah kan robah. Kalem we ngawalna teh Pak. Justru mata kuring ngaji terus teh sabab rumah sa ieu lampah kan robah wae. Ari anjeun ngaji henteu. Lampah oge teu robah-robah gitu. Simpel we ngawalna dari itu mah. Nah, di antawis firman Allah anu ngiatan pernyataan tadi nyaeta Quran surat Al-Ahzab 35. Surat Al-Ahzab ayat 35. Punten. Nah, boleh tergambarnya. Dan di surat Al-Ahzab ayat 25 kaunggal kieu a'udzubillahi minasyaitonir rajim innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat
was-shadiqina was-shadiqat, was-sabirina was-sabirat, wal-khashiina wal-khashiat, wal-mutasaddiqina wal-mutasaddiqat, was-shaimina was-shaimat, wal-hafizina furujahum wal-hafizat, waz-zakirina Allaha katsiran waz-zakirat, a'adallahu lahum maghfiratu wa ajrun azim. Kajenteun pami ibu tadi hayang menang ridho Allah, hayang asup surga, sieun teu naku azab gitu. Tah ieu teh dina kalimat terakhir teh. Jadi anawis ciri-ciri anu tadi. Ya. Nek. Nah, terus oke dina Al-Hujurat ayat 6. Al-Hujurat ayat 6 ieu ngemutan ka urang ka jalma-jalma nu ariman kudu ati-ati di mana datangna berita anu di jalma fasik. Mung kadienakeun di Islam dijantenkeun ciri hirup bermasyarakat kudu tabayun. Di mana orang kenging berita, di mana berita eta matak pikateuneunaheun urang gitu. Wayahna eta berita teh kudu ditabayunkeun, kudu diteliti, kudu dipariksa. Cek bahasa sakola mah diklarifikasi. Benerna itu eta berita tabayun teh. Tetapi sabab tadi teh muslim, mukmin, muttaqin, muhsin itu bukan manusia fasakoh kan gitu. Kalau dia bukan manusia fasakoh, maka dia harus hati-hati dengan sifat-sifat yang fasik. Gitu. Itu harus hati-hati. Terus diteraskan ke ayat 7-nya. Tadi ayat 7 mah dia diemuskeun ayat 7. Yen harita Allah na omat-omatan ka jalma-jalma nu ariman yen di tengah-tengah aranjeun teh aya Rasul Allah gitu. Ngan teu sakabeh masalah gitu, teu sadayana masalah tos kajadian di zaman Rasul. Kan gitu. Jeung teu sadayana kajadian permasalahan kahirupan kudu aya jawaban ti Rasul. Lamun teh mah Rasul teh kudu nuturkeun kahayang sakabeh jaman nu ariman harita khususna komo deui jaman kiwari saparantos Rasulullah wasdaya aranjeun bakal la'anitum bakal ngalaman kasusahan. Jadi laknat bakal menang laknat gitu. Laknat teh artinya kasusah kan gitu. Hirup teh bakal susah sagala hayang balik deui ka zaman Nabi. Permasalahan anak geus beda, kesadayana permasalahan terjadi di zaman Nabi gitu. Kan surah Allah kumaha? Walakin Allah habbaba ilaikumul iman. Allah lah yang kemudian menjadikan kamu cinta kepada iman. Wa zayyanahu fi qulubikum, dan Allah menjadikan iman itu indah di dalam qalbu kamu. Nah, jadi orang yang oleh Allah sudah dijadikan indah imannya itu dalam qalbu, itulah yang kemudian dia akan menunjukkan sifat-sifat takwa, sifat-sifat muhsin. Wa karraha ilaikumul kufra, dan Allah jadikan kepada jiwa kamu itu adalah kebencian kepada kekufuran, wal fusuqa, dan benci kepada kefasikan, wal isyan, dan benci kepada hal-hal yang menyebabkan kedurhakaan. Kinten-kinten benten nate kieu kufur itu menolak kebenaran, fasik menyimpangkan kebenaran, durhaka itu memasabodohkan kebenaran. Nah, pada orang-orang yang oleh Allah sudah dijadikan cinta kepada iman, lantas iman itu indah di dalam qalbunya, maka orang-orang seperti itu akan benci kepada tiga hal tadi. Nah, ulaika humur rasyidun. Nah, orang-orang yang seperti itu, mereka orang-orang yang berjalan di atas jalan yang lurus.
istilahnya disebut mursid lah. Kata ibu bapak mursid ukuran mursid lain baju gamis panjang yang dipakai, jangkauannya 1,5 meter gitu, sirahnya dibagudet gitu, lalu korban digantungkan panjang. Ukuran mursid bukan itu. Ukuran mursid itu yang seperti ini. Jadi tidak sakral mursid itu. Kita semua bisa jadi mursid asalkan yang tadi itu terpenuhi. Nah, barang siapa yang sudah seperti itu, fadla minallah wa nikmah. Wallahu alimul hakim. Eta nusahnya, karunia jeung nikmat di Allah. Mata ibu sareng bapak sering nguping ustad-ustad sok nyarios ieu. Kita bersyukur atas segala nikmat Allah, terutama nikmat iman dan Islam. Tak abi mah disaprak ngadangu eta mikir. Nya kitu aing teh geus nikmat iman Islam. Ya, itu urusan itu nikmati iman dan Islam itu kan itu. Lalu bagaimana nikmat iman Islam itu? Ternyata ketemu di surat ini, di surat Al-Hujurat ini. Jadi itulah sebagai karunia dan nikmat dari Allah, dan Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Impuri gaduh pemahaman. Jadi kira orang nepi nakadinya kan itunya. Tak eta teh Allah Maha uninga kira orang nepi nakadinya gitu. Diukur nanti ku lengkah-lengkah urang. Allah Maha bijaksana, sanajan jalma hayang nepi kadinya, tapi lalampahanana henteu luyu jeung nu geus ditetepkeun ku Allah, tetep moal nepi-nepi gitu. Jadinya urang kedah atos-atosna. Nya ieu di antara sababaraha langkah. Jadi tadi nu kahiji tetepkeun pribadi muslim yang sebenarnya sebagai cita-cita kita, tapi kita harus memeriksa kondisi dan keadaan saat ini. Jadi kita selalu ngukur, saya nu biasa dilampahan ku majlis tabligh, ku acara-acara muhasabah. Kudu ngukur, ieu nu dipikahayang kaayaanna kondisina enak kumaha, naon nu kudu dilampahan. Tah dina palebah naon kudu dilampahanna. Tadi dinya aya ada upaya untuk mencapai kualitas pribadi muslim yang sebenarnya. Tak upami tos aya upaya-upaya eta ku pemahamanana teh maka dilakukanlah pembiasaan dari hari ke hari. Jadi sudah dibiasakan dari hari ke hari, mulai diengke-engke. Ayeuna menang naon ilmu teh, ilmu eta teh geus kaharti, ilmu eta teh geus dipahami, segera diamalkan ilmu itu. Jangan dinanti-nantikan. Kecuali hal-hal yang tertentu. Ya. Tanya aku ibu bapak di pimpinan di majlis tabligh pimpinan pusat Muhammadiyah dikenal ayeuna teh dengan the 9 golden habit. Ada 9 kebiasaan emas. Ada 9 kebiasaan yang mulia menuju pribadi muslim yang sebenarnya. Yang pertama adalah kebiasaan sholat. Maksudnya kebiasaan melaksanakan sholat. Insya Allah hari sholat mah geus biasa ngan palebah mana nu kudu dibiasakeunana kan gitu. Ya. Yuk. Nah, yang pertama adalah kebiasaan sholat wajib di awal waktu dan berjamaah diiringi sholat sunnah rawatib. Kami ibu sareng bapak tos biasa ngalaksanakeun qobla sareng ba'da zuhur. Jadi salat zuhur teh sabaraha rakaat? Kami tos biasa ngalaksanakeun salat zuhur bari make qobla jeung ba'da. Jadi salat zuhur teh sabaraha rakaat? Surah 14. Ngaloba-loba teh. Oh, qobla 4, ba'da 4, syukur wudu 2. Oh, hari syukur wudu eta non kalau berapa
rawatib. Kan bagian minimal lah, terak minimal. Saudara, dalapan gitu nya. Yo, punten kayak orang tarjih bitarakeun menyebut 14. Ras, nu kadua, kebiasaan sholat tahajud di setiap sepertiga malam terakhir. Memang awal malam bisa, tengah malam bisa, kan soal bisa. Tapi kita mencari kebiasaannya, bagaimana membiasakan sepertiga malam terakhir. Ras, nukatilu, dina palebah kebiasaan melaksanakan sholat, sholat duha setiap pagi. Memang khusus tentang sholat duha, kamari oge telah dibicarakan di majelis tadi. Sholat duha itu Rasul melaksanakan, tapi Rasul tidak mengekalkan. Kan gitu ya. Tapi kami anu tos pangsiunan biasa isu geus keluar sibuk, enak kumaha kepuguh beli gawe isu sholat duha gitu ya. Budak orang mah nyambereun. Nah, yang kedua adalah kebiasaan saum. Nu dimaksud selain bulan Ramadan, di samping melaksanakan puasa Ramadan juga membiasakan berpuasa sunnah. Di Muhammadiyah anu tos teu diragukeun deui nyaeta saum 3 hari di pertengahan bulan Qomariyah. Tanggal 13, 14, 15. Biasakan ya. Karena hikmah saum seperti nah cuma karena patokannya ke saum Ramadan kan itu ya. Maka sempurnakan saum-saum kita yang sunnah juga itu. Gitu. Seperti di Ramadan itu. Terus kebiasaan berzakat. Yang ketiga, kebiasaan emas yang ketiga adalah kebiasaan berzakat, berinfak dan sedekah. Senantiasa mengeluarkan di atas 2,5%. Pan itu 2,5% itu biasa kan? Terus biasa 2,5% nama ayeuna di atas 2,5% biasa benar. Sebab 2,5% itu minimal. Dari total pendapatan untuk ZIS. Gimana sanes beda akarana kerjasama lagi bukan ya? Dan memang sudah dipikirkan seperti ini yang kebiasaan ini. Yang keempat, kebiasaan membaca Al-Quran. Senantiasa membaca Al-Quran pada waktu-waktu tertentu. Misalnya, pada menjelang subuh, pada subuh belum 5. Pada subuh dan waktu lain serta menghatamkannya minimal 1 kali dalam sebulan. Apa minimal? Pekai boleh takoi di tahap. Kalau khataman di bulan Ramadan sudah biasa kan? Justru yang belum biasa itu di luar bulan Ramadan. Jadi bulan Ramadan penuh berkah, tambah tos umum aja kan gitu. Nah jadi lamun di luar Ramadan bisa lebih berkah kan gitu. Seperti itu. Sebab keberkahan di bulan Ramadan itu adalah bagi orang-orang yang biasa berbuat baik di hari-hari biasa, maka ketika kebiasaan yang baik di hari biasa itu dilakukan di Ramadan, dia akan mendapatkan nilai lebih. Nah, ayeuna naon biasa dilampahan di bulan Ramadan dilampahan seperti khataman Al-Qur'an itu di bulan-bulan yang lainnya, itu insyaallah keberkahannya lebih. Ya. Kemudian yang kelima dan keenam, kebiasaan membaca buku di atas 1 jam setiap hari. Nah, ini paling kultur orang Indonesia sangat belum biasa membaca buku itu. Nah bagi ibu-ibu, bapak-bapak, orang sadaya nu hadirin dan ieu, tak kumaha orang biasa ngabiasakeun eta.
Ternyata kalau ibu dan bapak sama dengan saya suka berdoa di antara sekian banyak doa itu, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama, dan kita pantas berdoa seperti itu karena kita memang membiasakan membentuk diri kita dengan kebiasaan membaca buku itu. Masya Allah, anak dan cucu kita itu hari demi hari itu bisa lebih baik. Apa yang menjadi kekurangan-kekurangan kita itu ternyata bisa ditutupi oleh anak cucu kita. Kebaikan-kebaikan yang biasa kita lakukan diteruskan oleh anak cucu kita. Kenapa? Karena dengan membaca buku itu maka kita ternyata terjadi pencerahan. Karena sesungguhnya yang biasanya orang dilakukan dengan segalanya serba cepat, dia berhenti sejenak dalam 1 jam minimal, dia membaca buku. Artinya dia melakukan perlambatan. Jadi yang segalanya tadinya ingin segera cepat, maka pada saat tiap hari itu ada 1 jam, malah mungkin di atas 1 jam kita sempatkan, kita berhenti sejenak untuk menenggelamkan diri kita dengan bacaan itu. Nah, itulah yang disebut pencerahan. Jadi ada perlambatan. Ada perlambatan. Pencerahan itu melakukan perlambatan. Karena itu model kita sekarang duduk di sini, saya menyampaikan tausiah seperti ini, dan saya menyampaikan ini sudah dipikirkan lebih dulu, kan begitu, dari bacaan-bacaannya kemudian dihimpun, dirumuskan seperti ini. Inilah yang disebut pencerahan. Kemudian yang keenam, kebiasaan beradab Islami dalam setiap aktivitas yang dilakukan. Jadi selain berbicara syariah, selain berbicara akhlakul karimah, di akhlak itu dia adalah mencerminkan akidah, tapi juga kita berbicara tentang adab. Berlaku juga yang biasanya yang berlaku di daerah itu, bagaimana sopan santunnya. Yang sudah terkenal adab Islami ini yang sudah standar. Mau makan, sudah makan, baca apa, masuk kamar mandi, keluar kamar mandi, baca apa, kan itu. Mau tidur, kan beda tuh, ada tidur, ada tertidur, ada tiduran. Itu beda kan? Tiduran mah nangkarak bengkang kan itu. Ibu bapak nuju merhataskan ceramah, duka kuma jauh nundutan, kan gitu. Itu tertidur kan itu. Tapi ada tiduran, ada tidur. Nah, kalau sudah tidur itu kena aturan adabnya kan itu ya. Membalikkan posisi badan menghadap sebelah kanan kan gitu. Kedua tangan disimpan di bawah pipi kanan. Kedua kaki disempitkan, selimut ditutupkan, membaca bismika, Allahumma ahya wa bismika wa amut. Nya aya wa bismika ya wa bika, aya nu langsung wa amut, sampai penting tungtungna amut. Ulah dikeun salaki jeung pamajikan sapenting eta teu sare marebutkeun amut. Sabab ustad bapana jeung ustad salaki jeung pamajikanna beda. Budakna kaganggu ku pase nu bapana merebutkeun amut atos Pak, Bu, nu penting mah tungtungna amut. Eta nu bapa teh nyaho-naon sia maneh. Pase atuh sapenting eta teu sarare merebutkeun amut. Itu. Nah, kemudian yang ke-7, ke-8 dan ke-9. Nah, yang ke-7 adalah kebiasaan mengaji dan berada dalam komunitas orang soleh di atas 1 kali dalam seminggu. Kemudian ayeuna abdi hadir teh, ini komunitas orang soleh ya. Jadi nu tadi mah membaca Al-Qur'an hataman teh hari ieu mah mengaji model diterieu berkumpul dengan orang-orang soleh itu 1 minggu 1 kali, kedua di atas 1 kali. Jadi penginten ayat bagi taklim di RW kan itu kan, ada majelis taklim di RT, dina saminggu itu begitu. Datanglah ke tempat seperti itu. Yang ke-8, kebiasaan berkata baik, beramal soleh dan memberikan kemanfaatan bagi orang lain. Khusus kangge nomor 8, ya teh memang kedah diperdalam, kedah dijeroan, itu istilahnya ayeuna mah disebutna manajemen diri. Itu adik-adik terutama adik-adik yang masih para pelajar.
Dan ada anak-anak santunan nggak sini? Anak-anak santunan itu nanti biasakan mencoba nanti harus tahu bagaimana manajemen diri dan kalau perlu dilakukan latihan-latihan manajemen diri itu. Jadi dapat doa orang mata tadi teh turunan orang teh hayang leuwih hade apa gitunya. Tak ayeuna teh seueur alatna cara nyieun kumaha generasi orang sangkan leuwih hade. Tadi antawisna aya nu disebut istilah manajemen diri. Jadi ibu-ibu, anu jantan ibu asuh, bapak-bapak jadi bapak asuh di panti-panti sosial asuhan anak Gaduh Muhammadiyah khususnya, ngulem psikolog, ya, ahli psikologi, diulem ke panti sosial, disuhunkeun kangge pencerahan eta ngasuh barudak di panti. Sebab anak-anak panti itu harus selalu diwaspadai jiwanya. Harus diwaspadai ya. Sebab sampai hari ini belum ada bukti bahwa orang yang jebolan panti sosial itu unggul di tengah-tengah masyarakat. Bahkan ada juga yang jebolan dari panti sosial, dia tidak ingin diketahui bahwa dirinya pernah diam di panti sosial. Ini masalah besar tentang panti sosial. Nah, yang ke-9 adalah kebiasaan berpikir positif dan murah senyum. Nah, ini disatu paketkan antara berpikir positif dengan murah senyum. Artinya apa? Sebab akibat seseorang tidak mungkin murah senyum kalau tidak punya pikiran-pikiran positif. Orang koslami hanya nama dididik supaya tawakal, syukur, sabar, nah eta teh nunjukkeun berpikir positif. Tarupina ibu bapak eta anu kusim kuring tos disiapkeun kangge didugikeun, pilih wae aya hal-hal anu kedah ditaroskeun, mangga dibuka dialog.